vire ladan. Pa dir mwa, pa dir mwa, pa dir mwa twa. Lalians Lepep pe vini pou nou rakonte laverite. Maneesh Gobin, bienvenue sur le plateau de Vire Mam. Plaisir d'être sur le plateau. Ancien magistrat, homme de loi et candidat de l'Alliance Lepep au numéro 13. Effectivement. Nou ti anvi gagn enn reaksion avek ou suite à la déclaration du Premier ministre sortant, Navin Ramgoolam, apropo ki linn deza menas enn dimoun avek enn fizi, e enn fizi ki ti servi pou touy John Kennedy. Mo krwar li pe divage. Mo krwar li pe divage. Mais sérieusement, sur un ton plus sérieux, apar lefet ki li pe divage, mo krwar ke sa demontre le despote à l'intérieur de sa personaz la. Se sa ke le sitwayin bizin trouve. Pli li pe fer bann deklarasion piblik, se pa selman fizi, se enn deklarasion il y a quelques jours de cela, kan li pou vinn prezidan, si li telefonn kikenn e sa dimoun la pa vinn toutswit, li pou fout li deor. Se bann deklarasion ki revel la vraie nature. Pa get zis sa sourir ki li pas pase partou, li afise, me se le despote ke le sitwayin dwa vwar. E mo kontan ki ariv sa, ou kone, se lafoli ki pe fer sa, e le sitwayin pou trouve ki li bizin fer à la suite de certains événements comme ça. Donk, selon ou, se bann karakteristik d'enn despote? Sertennman, sertennman, se so vre manier, so vre kouler. Kouma dir sa dan langaz lepep, so vre manier sa. Donk, enn despote, selon ou, ki ena enn proze pou fer enn deziem repiblik avek enn manda de 7 an kom prezidan, ki nou kapav atann nou? Tou Morisien, nou krwayan, nou tou fer lapriyer, ena enn lazistis divinn, li pa pou arive sa deziem repiblik la. E tou le semenn depi 2005, nou trouve ki bann evennman, ki bann desizion linn pran, e lafason de fer ki montre ki li enn despote. Enn kikenn koumsa pa kapav gagn prezidans avek pouvwar pou 7 an, sirtou avek liminite e san okenn accountability. Se pa posib e se pa akseptab. C'est un recul de la démocratie. C'est certainement pas un approfondissement de la démocratie. Maneesh Gobin, ou ti à la Commission anticorruption, e ena enn artik an partikilie ki koz lor finansman parti politik. Me finalman, nou dan enn kanpagn e nou tou trankil. Eski, dapre obzervasion, eski bann ofisie de l'ICA ou lezot azan ase prezan lor terin pou sirveye ki bann finansman pe servi a bon esian? Non, sertennman pa, zot pa prezan ditou. Mo pa krwar ki zot okouran mem ki zot devwar pou sirvey sa bann depans elektoral, ki se bann bribe ki pe pase toulezour, toulezour, se pa ase prezan. E mo deplor osi lefe ke la Commission électorale osi ti bizin boukou plis prezan ki zot ete ase. Zot inpe prezan, pa dir ou non, me pa ase, sertennman pa ase. Si nou ena enn pei anver ki nou kapav tourne pou pran enn linspirasion, se Lenn, se la Commission électorale Lenn. Mo dakor, zot lalwa pli for, zot lalwa boukou pli bien fisle ke nou, me se pa enn exkiz pou s'asseoir dans une tour d'ivoire e dir, wi, me laba zot lalwa pli for, zot kapav fer li, nou, nou pa kapav. Zot kapav fer li. La Commission électorale, li ena enn repitasion, enn lindepandans a defann. Kan Commission électorale koze, le sitwayin morisien, li ekoute. Donk, la Commission électorale, li bizin fer plis ki seki li pe fer. Eski nou bizin konpran la ki sa kominike ki l'ICA ki finn tire la semenn dernier par rapor a finansman politik, be, se zis pou lafon? Le mwin ki mo koze lor l'ICA, petet sa fer mie, me wi, sertennman se pou laform. Pa zis sa kominike la, ena dot kominike ankor ki zot ti tire ke pou laform. Dan le fon, boukou, boukou zafer ti kapav fer avek sa linstitision la, avek sa lalwa egzistan. Mo pa pe dir bizin sanze nanye, mwa. Egzistan mem, zot ti kapav fer boukou plis ki sa. Sa bann kominike a gos a drwat ki zot tire la, sa se enn pert de tan, sa. Maneesh Gobin, ena enn artik de pres se matin, notaman L'Express, kote ena bann grav alegasion kont enn kandida de l'Alliance Travayiste MMM, Madam Seeburn, kot pe dir, sipozeman, ki li rod fer enn tantativ pou donn larzan pou aste enn elekter. Donk, nou, eski nou kapav gagn enn analiz par rapor a lartik, e dezieman, bribe elektoral, se kwa? Be, lot zafer ki nou anvi kone, eski li pe pratike la an se moman? Wi. Mo pran konesans lartik de pres, e mo osi pran konesans ki ena enn recording an sirkilasion, kot tann lavwa de la personn an kestion fer enn of darzan, enn promes pou an retour resevwar enn vot. Se egzakteman sa le bribery elektoral. Le kandida gagn drwa konvink lelekter par so argiman, par so program, me sertennman pa par enn promes darzan, enn promes de travay ou enn kado. Se sa le bribery elektoral. Dan swit a leleksion de Ashok Jugnauth, an 2005, dan la sirkonskripsion nimero 8. Alor, sa kes la ti al ziska Privy Council. E le Privy Council finn konfirme kot ena enn, ce qu'on appelle en latin le quid pro quo, c'est-à-dire un échange cadeau argent contre le vote. C'est ça le bribe électoral. E sa, se pa otorize. Se sa ki amenn lakour Privy Council kas eleksion de Ashok Jugnauth. Laba, c'était des promesses d'emploi, c'était des emplois. Healthcare assistant. Healthcare assistant, c'était aussi d'autres cadeaux, off isi, off laba. Ceci dit, nou retourn lor sa artik de pres la. Se pa la premie fwa ke nou trouv koumsa, inn ariv enn sitiasion kot enn dimoun pe koz koumsa, e ena enn recording. Rappelez-vous, ti ena enn lot kes ankor, kot ti ena enn PPS, mo krwar, an fonksion. Liraj Singh Camadjee. Voilà, se li. Kot li dir, wi, pou sanz regleman, PSC pou rekrit dimoun travayis, et cetera. Kot answit, li se derobe par la petite porte avek enn explikasion a tonbe nu, e kot bann lotorite finn abandone, pa finn fer nanye kom sanksion, pa finn mem bann lanket, bann sham of inquiries, e kot pa finn ena okenn sanksion. Be, si nou kontigne koumsa ek bann institision kouma pe fonksionne aster la, be, ou pou trouve ke sa kes ki ou pe fer referans, raporte se matin dan lapres, malerezman, li pa pou al lwin. Lakoz samem, ankor enn fwa, mo pe dir bann sitwayin, get bien zot pe zwe lavenir zot pei la. Dernie parti ou kestion, wi. Eleksion, li pa lwin. Wi, se la semenn prosenn, wi. Donk, mo trouv enn artik de pres se matin. Donk, ki laps de tan ou panse ki ICAC ti bizin azir? Toutswit. Zisteman, toutswit, parski ICAC, li pa bizin atann ena enn complaint an formel. Li ena le pouvwar, de toutan, li ena sa pouvwar de s'auto-saisir d'enn lanket. Me sa, on dirait li get figir kan li fer li, malerezman. E sa zafer ki'nn raporte se matin dan lapres la, li pa enn ka izole, sa. Tou le 20 sirkonskripsion, mo pa konn pou Rodrig, me tou le 20 sirkonskripsion isi a Moris, tou le 20, san exsepsion, nou pe trouv sa kalite kes la. Malerezman, nou pa pe resi met lame lor bann prev tanzib pou nou raport li, me nou pe trouv li pe pase. Mem an term de, e mwa, mo'nn fer sa rapor la, mo'nn fer sa rapor la a la Komision Elektoral, kot pe aprouv bann patant, pe rekrit bann dimoun dan bann jobs, zot pe fer atansion, pa pe rekrit dan bann government departments, me zot pe rekrit dan bann, si mo kapav dir li, ant gime, parastatal. Ena parfwa bann government companies. E mo pez mo mo lor la. Kot pe gagn bann kontra short term. Lelekter, li pe get enn short term gain, li pe pran enn kontra 6 mwa, parfwa 1 an maximum. E sa pe deroule la an se moman. Ou finn fer enn konplent formel? Wi, efektivman. Mo'nn fer enn konplent formel avek le chairman e le chairman inn demann mwa met sa an ekri avek bann ka spesifik ki enn pe plis konplike. Parski nou kone kouma linformasion e verouye a Moris. Freedom of Information, sipozeman, li ti pe promet, depi premie fwa li met lipie dan Moris, li pe promet Freedom of Information Act, le sitwayin pa rapel sa. Le despot an kestion, Ramgoolam, depi 91, kan premie fwa li vinn isi, li promet enn Freedom of Information Act, 91, mo pe dir. Lerla li perdi, me li kontign promet. 95 osi, li gagn 60-0, la osi li pa met li. 2005, li retourne, la osi li pa met li. 2010 osi, non. La, aster la, nou met li dan nou program, nou pa met sa lalwa la. Mo pe dir sa, enn parantez, pou fer resortir ke linformasion e verouye. Alor, mo'nn fer konpran sa la Komision Elektoral. Pou mwa al dir ou exakteman enn ka spesifik, kan li ti fer aplikasion e kan, par exanp, le District Council de Savanne, par exanp, inn reyni e finn aprouv sa, nou pa gagn akse a set informasion la. Me, to ou tar, mo pou gagn li e mo pou fer mo travay. Ou finn pran lexanp pou explik bribery elektoral, ou finn pran lexanp de Ashok Jugnauth. Me il s'avère que le candidat en question est le candidat de Travailliste MMM aujourd'hui. Ki obzervasion ou fer par rapor a sa? Sa demontre le nivo kot bann adverser finn arive. Fo pa oubliye, kontestasion deleksion de Ashok Jugnauth, se Travayis mem ki ti mene sa. Raj Ringadoo. Se Raj Ringadoo ki ti amenn sa. Lavoka, sete Sanjay Bokhoree, sa. Pa bliye. Se bann travayis ki ti amenn sa konba la pou dir, bizin met enn lexanp, pa kapav otoriz sa. Zot mem, zot al rod zot bann dimoun, zot bann azan pou rod bann statement, bann affidavit. Zot ti fer tou le travay e pou answit ravale, pran sa mem personn la e met li la kom kandida. E eski ou panse nou pe insilte le konsey prive pou enn tel aksion. An Frans, kan nou gete, ena bann, seki nou apel inelizibilite. You are ineligible pou repoz kandida si toutfwa ou finn gagn enn kondanasion lor enn infraksion ase grav, ase serye. Me ki pli grav ki enn infraksion bribery elektoral konsernan lezeleksion? Me malerezman, dan nou lalwa, nou ena sa lakinn kot pena sa disqualification. Donk, selon lakonstitision, li touzour kalifie. Fode ou gagn enn kondanasion de plis de 12 mwa de prizon, de penn de prizon, lerla ou gagn diskalifikasion. Sa, se enn zafer a revwar, sa. Eski li pa dan enn kontradiksion ant lavolonte ki Paul Bérenger pe dir li anvi netway pei avek SFO e enn kandida ki kondane par konsey prive pou bribery elektoral? Sa zafer SFO la, li bon ou koz sa, sa zafer SFO la, se enn piez ki sitwayin pa bizin rantre. Ankor enn fwa, se enn piez. Pa get sur la fasad, mo dir sa bann sitwayin, get seki ena deryer. The devil is in the detail. Parey kouma proze Deziem Repiblik, seki li pa pe dir, seki li pa pou ena accountability. Leprezidan, li pa siez dan Lasanble Nasional, li. Kisannla pou poz li kestion? Ki li pe fer, kouma li pe depans larzan piblik? Li pou fer seki li kontan. Prezidan ena iminite, li pou fer touzour seki li kontan. Samem apel absence of accountability. Sa detay la, li pa pe dir. Li pe dir sipozeman diaboliz la Deziem Repiblik. Me se enn prodwi di diab, sa. Pa kapav aksepte. Pou revenir a SFO, se parey. Kan ou pou demantle ICAC pou kre SFO, premierman, pou ena enn vid ziridik. E dezieman, SFO, li pou ena so ziridiksion a konte de so dat de kreasion, e pa anteryer. Mo pa kone kot Bérenger inn al gagn lespri par la, li dir, wi, li pou trouv enn mwayin pou fer sa institision ki apel SFO, ki zot pe panse kree la, pou gagn ziridiksion presedan so dat de kreasion, me se pa posib. An drwa penal, in criminal law, enn institision gagn ziridiksion ke pou le fitir, setadir a konte de so dat de kreasion. Donk, ki sa ve dir? Tou seki inn pase ziska kreasion SFO ki pou arive? Pou met dan panie? Oubien pou retourn tou sa bann dosie la pou avoy sa lapolis? Parey, mem problem ti leve kan ti ferm, kan ti kree ICAC. Kan ti kree ICAC, ti ena transfer de dosie ant lansienn, ti al Revenue Authority, answit Revenue Authority ti al ICAC. Sa vid ziridik la, fode pa ena. Parski se dan sa vid ziridik la mem, ki apel loophole, kot bann dosie ki ansien ou aktielman pe trete, pou pas alatrap, pou rant dan tirwar. E sa, il faut pas que sa arive, parski ou trouve, ena enn lign de kondwit lot kote. Enn, li pe rod liminite e san accountability pou prezidan. Dezieman, li pe rod SFO. Donk, dan le de ka, li pe kree enn vid ziridik pou ki tou le skandal ki finn detere depi 2005 ziska se zour pou pas alatrap e personn pa pou kone. Le mot de la fin, Maneesh Gobin. Sa eleksion la, se pa enn eleksion. Le mot de la fin, sa. E mo swete ki sitwayin realiz sa. Se enn konba ant lazistis e linzistis, ant lamoralite e limoralite. Ou kone, sa fer mwa pans, e mo vinn emosionel parfwa kan mo koz lor la, se le Mahabharat. Ou ena enn kote, kapav ou ena bann fami lot kote. Kapav bann militan enn kote pe get lot kote, pe trouv militan. Kapav bann travayis, letan inn vire, inn vinn ar nou, zot pe get lot kote, zot pe trouv zot frer, zot kouzin militan travayis. De de bor. Me selman, parey ti ariv dan Mahabharat, Arjun zet zarm. Li dir Krishna, mo pa pou kapav fer sa konba la, ena mo fami lot kote. Lerla Krishna dir li, do your duty, leave the rest. Pa get rezilta. Konba la, se ant dharm, adharm, samem nou pe fer la. Zot bizin konbat sa proze diabolik ki ena lot kote la. Lakoz sa ki mo pe apel tou sitwayin pou soutenir Lalians Lepep an blok e masivman. Vire, vire ladan, pa dir mwa, pa dir mwa, pa dir mwa twa. Lalians Lepep pe vini pou nou rakonte laverite.